Wawa wawa, Malawi nonse, ndazuka bwino. Inunso kaya mwazuka bwanji kumene muli? A Ken Msonda, tanditanireko na Ken Msondawo abwere apa. A Ken Msonda, chikhalidwe cha ife Amalawi chimatikakamiza kupereka ulemu kwa anthu akuluakulu ngati inu, koma chifukwa cha uchisiru wa anthu ena akuluakulu ooneka ngati inu, amene anangooneka kuti ndi anthu akulu koma m'mitu mwawo muli thovu, simafunika kupasidwa ulemu. Ndi chifukwa nthawi zambiri timati tikamayankhula, timayankhula kuti anthu opusa, anthu ombwambwana, oganiza mogodomala maganizo, amodzi ake ndi ngati inuyo a Ken Msonda. Ndimafuna ndingokupasani advice, ngati mungati kungatheke, kamutenga kasimutenga, inuyo ndale mukanapanga resign, kuti mwina ziko lizakukumbukireni muzabwino, muzalipangise ziko kuti mwina zoyipa zimene mwakhala mwachitako muzaliwalise, komano mwina lizatise kuzakukumbukako ni muzabwino utatha ulendo wanu wa mtunda unowo wosiriza. Ndikuyankhula zimene chifukwa chani? Zimene mumayankhula inuyo zimakhala zinthu zobowa, komanso zimakhala zinthu zosamveseseka, zomaganiza kuti kodi munthu uyu amaganiza bwanji? Chifukwa ngakhale mmati ndinuyo amfumu kwanuko, sinthakuza kuti kaya anthu mumasunga bwanji. Mwina ufumu munangotenga chifukwa kuti poti ndi wabanja. Sindili sure kuti anthu amachita kukusankhani chifukwa kuti amaonamo nzeru kapena usogoleri mwa inu, no, koma mwina chifukwa kuti ufumu ndi wabanja, that's why muli mfumu kwanu. Koma ufumu wa inu, ineyo simungandilamulire, olo kundiweruza simungandiweruze, chifukwa nzeru zanu zikuoneka kuti ni manyaka. Nzeru za inu ya a Msonda zikuoneka kuti ni manyaka, sizomanga koma ndizophwasula. Mukuyankhula mukuti boma la DPP lakumangirani chifukwa cha ndale. Kodi inu anthu andale munakhala bwanji? Kulakwa kwanu muzavomereza liti kuti zoonadi tiyenera kumangidwa chifukwa kuti talakwira lamulo? Koma pena paliponse pamene mungagwirane ndi kumangana inuyo andale, mmati tikumangana chifukwa cha ndale kapena akutimanga chifukwa cha ndale. Ndiye kuti inuyo simmalakwa lamulo, inuyo silimakukhuzani lamulo, mmapangira anthu awamba, inuyo lamulo silikukhuzani. No, Chimwendo ankwizinga chifukwa cha mphulupulu zake, Vitumbiko amukwizinga chifukwa cha mphulupulu zake. Choyipa chimasata mwini. Nde mukuyankhula mukuti ayiayi, Vitumbiko mulandu umene anapalamula uja unakonzedwa ndi a NEC, ndeno ngati nkotheka amange NEC yonse limodzi ndi mamembala omwe. No, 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 no. Sangamange a NEC. Daudi Chikwanje limodzi ndi ndani uyu, deputy speaker Musowa, atalakwira lamulo pa nthawi imene inuyo mukulamulira, misonkhano imene analakwiramo ijayi mesa inakonzedwanso ndi a NEC limodzi ndi executive yonse? Koma inuyo pomakatenga after mutaona kuti ayankhula mawu opereka chiopsezo ku dziko la Malawi, inuyo ngati eni wake aboma mu nthawi imeneyo, ngati eni wake alamulo, munaona kuti mawuwa ndi osayenera. Pamene munakamtenga Daud Chikwanje, munakatenga NEC yonse? Munakatenga executive yonse ya DPP? Mmesa munakatenga Daud Chikwanje? Mmesa munakamutenga Musowa ngati Musowa chifukwa kuti wayankhula mawu olakwika mmene inuyo munaonera? Nde lero chaza ndi ndani kuti a DPP aleke kumanga amene wapalamula, no matter kuti kaya msonkhano unakonzedwa ndi a NEC, no matter kuti kaya unakonzedwa ndi executive yonse ya MCP? Nde lero mukudanda kuti yayi, panafunika kana amange a NEC yonse. What is NEC? No, akuyenera amange amene amayankhula zovunda, amene zovunda zimatuluka pakamwa pakeyo, ndi amene akuyenera kuti amangidwe. Ngati anachita kutumidwa, iye azikayankhula komweko. Mwamvera kaya Nsonda? Sangamange NEC yonse iyayi. Akuyenera amange amene amayankhula zovunda, ndi amene akuyenera kuti amangidwe, monganso mmene munamangira Daudi Chikwanje muja, mmene anayankhula moopseza ziko aja nthawi ijayi. Mukumbukira, sindinu nomwe munamanga Chikwanje mukuti wayankhula moopseza? Munamanga DPP yonse? No, no. Inunso, inuyo muziwa kuti ndinu anthu, constitution ya Malawi imakukhuzani inuyo, semene agwire ntchito pa inu. So mukamamangana kapena mukamamangidwa, mukapezeka ndi milandu, musamati akupanga izizo chifukwa cha ndale. Sakupanga chifukwa cha ndale. Lamulo likuyenera ligwire ntchito. Inuyo pa nthawi imene ijayi muli mboma, mmagwiritsanso ntchito lamulo lake lomwelo. Lero lino alipo ndi anzanu akugwiritsanso ntchito lamulo lake lomwelo. Ngati akupezani inuyo kuti ndi olakwa, mukuyeneradi mmangidwe, ndipo ndi malakalaka kumangani inuyo a Msonda. Ndiye sikuti muzinama kuti ayi ayi amanga chifukwa cha ndale. Si ndale, nkhani ili apa si ya ndale, koma chilungamo chiyende ngati madzi. Ndiye mukupitirizanso mukuti ayi amene amangira wawo akuluakulu asaone ngati kapena kuti alimbana ndi MCP kapena ayikhazikitsa chete kapena ayipha. Sakumanga a MCP akuluakulu kuti aphe MCP, no. Akumanga akuluakulu a MCP chifukwa ali ndi zifukwa, apalamulira lamulo, alakwira lamulo. Mukumvera kaya? Akumanga akuluakulu a MCP chifukwa kuti iwowo apezeka ndi milandu, kaya ndi okuba, kaya ndi okupha, kaya ndi osayendesa bwino boma, kaya ndi mlandu wa mtundu wina uliwonse, kaya ndi wazinyengo. Umenewo ndi umene wapezeka nawo iwo. Ndiye inuyo mungoti chete, makutu mwamba, mumvese kuti kodi boma liti bwanji. Inu pano si aboma iyayi, Mukwena mukhuzumuke. Nde musaname kuti amangidwa chifukwa cha ndale. Ifetu si Amalawi kuti mungatigonese lero, ayi. Komanso mukamati chipanichi ndi si cha banja, mungandiuzeko chipani cha banja muno Malawi? Chipani cha banja ndi chiti? Chipani tu chimene chimakhala cha banja ndi ufumu. Chipani, ansonda, tifuna tikuwuzeni, sichikhala cha banja. Amayambisa ni munthu wochokera ku banja, okay? Akayambisa amene amakhala ndi azinzake amene amakhala pamalo awo ndi kupanga chipani. Mukachiona chipani cha DPP chili pena paliponse, kuyambira kumpoto mpaka na kumwera. Chipani cha MCP chili pena paliponse, kuyambira kumpoto mpaka na kumwera. Chipani cha UTM chili pena, even ngakhale UDF ili pena paliponse. Nde musamazinyenge nikumati iyayi, chipani cha MCP ndi chafuko, chipani cha MCP ndi chachikulu. Chikhale chachikulu, ndi chifukwa chani mwagwa? Chikhale chachikulu chipani cha MCP olo chikhale cha Malawi onse, ndi chifukwa chani mwathotholedwa mapiko, Ndi chifukwa chani lero muli pa bench? Musamazinamize. MCP si chipani cha fuko, chili ndi anthu owerengeka muno Malawi. Anthu ake omwe 21 million awa kandi 22 million omwewa mukugawana zipani zonse mene mulili muno Malawi. O nonse mukugawana, aliyense theka, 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 mpaka ndikufika 20 chakuti million anthu. Mwamvera kaya, Nsonda? Musamayankhule ngati mano mwanu, mkamwa mwanu mulibe mano ai, Iniyo ndale munanena mutapuma, ndale mupume. Komanso tifuna tiyamikira boma, mwachita bwino kwambiri kumkwizinga Chimwendo. Ndipo timafuna tikupempheni, ineyo ndimafuna ndikupempheni, ineyo ngati activist wa independent ndimafuna ndikupempheni, wopanda bungwe komano woyimira Malawi, woyimira dziko lake ngati Mmalawi, ndimafuna ndikupempheni, kumene ali Chimwendoko mukanakanthirira madzi museromo, azigona m'madzi. Komanso madziwo musangonthirira madzi chabe, madziwo akhale ofunda, komanso muyike sabola, muyike chiteze kumenekoko, muyikekonso bwemba, muyikekonso phulusa, ehe, muyikekonso sabola kumaziko kuti ayione galang'anda, chifukwa tu ankatumbwatu amene ankaona ngati kapena kuti dziko lonseli ndi lake. Sono aziwe kuti woyenda ndi lupanga, lupanga lomwe limankhweza. Komanso zimakhoza kutheka galu okhala wako ndi kukuluma. Sindikunena DPP, koma lamulo, chifukwa lamulolo lili ngati galu wa wina aliyense amene angalowepo pa mpandopa. Limakhala ngati ndi galu amene akuyimira wina aliyense. Kaya alowa ndi a DPP, lamulolo limakhala ngati ndi galu. Kaya alowa ndi wa UDF, lamulolo limakhala ngati ndi galu. Kaya alowa ndi wa MCP, lamulolo limakhala ngati ndi galu. Akachokapo oligwiritsa ntchito amazathanso kuzaligwiritsa ntchito pa iwo omwe amene achokapo. Limakhala ngati ndi galu. Ndiye lero lino galu watembenuka luma mbuye wake. Amene ofunika kuti ndithu ameneyo musansiye, musantaye amene. Mukangontaya, tifuna tikuti muyambana ndi Amalawi osati masewera, chifukwa ma mistake zena mwamba kale kwachita, ma mistake zena mwamba kale kwachita. Anyamata azikwanje, Amalawi akudandaulani. Kwabweranso ujeni uyu, ndani uyu, mzimayi uyu amene munakangwira ku airport uyu, eh? Amene yuyoyu anthu Amalawi sakudandaula, mwampasa belo. Nkhani ijaso yachakwera zakanika kuti munkoke munthu uja mmene anabera galu aja, zakanika. Sitizokuzwa kuti panopa zili pati, okay? Komabe tikukuonani, tikukusatirani. Lero mwangwira uyuyoyu, uyu mwangwira uyu, uyuyo uyu, master wazigawenga uyu amene musayerekeze kuntaya. Mukangontaya ndikuti mukungonjezera onjezerabe mikwiyo ya Malawi. Komanso tifuna tikuuzeni, Ansonda, onse amene ali pa list imeneyi, nonse mutengedwa. Sikuti akakutengani muziti nkhani ya ndale, iyayi. Muziganizira kuti inunso ndinu anthu obadwa ndi thupi ndi mwazi amene mumalakwa, amene muso mutha kulakwira lamulo, ndipo lamulo likhoza kukukwizingani ngati mudalilakwira. Kodi simavomereza bwanji kuteko? Mmazitenga ndinu angelo, mmazenga inuyo ndinu ma star kuno ku dziko la Malawi, mmazenga ndinu ma star amene simulakwa. Never. Lamulo limayenera kugwira ntchito pa munthu wina aliyense. Mwamvera kaya? Apapo palibepo zodandaula. Zimene munafesa panopa ndi zimene mukuyenera kuti mukolole, mufune musafune. Kaya akhala kukukwizingani, akukwizinganibe. Nkhani ya chitukuko tu musaname, chitukuko chikuyenda mbwiyache. Tifuna tikuzeni mbwiyache, chitukuko chikuyenda. Chimanga chikubwera cha ku Zambia cha chinalowatu kale muno, anthu akulandira. Inu simunalandire, ngoti ndinu ochita bwino. Mafuta so ni ngambwi ngambwi.